Буряад дуу хүгжэм, хальмаг хатар болон ород арадай аялга. Байгшоной сурхарбаан Москвагай можын Подольск хотодо Оросой арадуудай нэгэдэлгын жэлдэ зорюулагдажа, хоёр үдэрэй туршада найрба. Мүнөөдэр энэ ехэ нааданда өөрынгөө гэр бүлэтэй ерээд байна. Тиигээд хүбүүмни бүхэ барилдаанда хабаадалсаа һэн. Тиигээд гурбадахи һуури абаа гэдэг, тиигээд нэгэ жаа бахираадшье ябаа, нольбоһоо унаадшье ябаа. Тиигээд юун гэхэб даа. Гоё байна юм наадан, буряад һээр шаалган, шагай наадан наадахада. Тиигээд настроениемнай гоё байна. Москва хотын Буряад Уласай нютагаархидай эблэл сурхарбаан наадаяа 2000 онһоо хойшо ниислэл хотодо эмхидхэдэг аад, харин һүүлэй 4 жэлэй туршада хабаадагшадаа заншалта ёһоор Подольск хотодо суглуулдаг болонхой. Мүнөө һанахада, 20 гаран жэл соо ехэ буряад арад зомнай ехэ урагшатай, ехэ олон болоо, үхибүүд, хүүгэдүүд олон болоо. Тиигээд хоёр ехэ ансамбль бии боложо, «Аялга», номин этногруппа, ехэ баяртай байнаб. Тиигээд энэ барилдаан, энэ бүхэ барилдаан, бүхы энэ шагай наадан, һур һарбаха, бүхы энэ юунүүд хуу ерэнхэй. Сурхарбаан нааданда 2000-аад зон сугларжа хабаадаа. Тиигэжэ эндэ суглараһан айлшад гүрэнэймнай буряад угсаатанай ёһо заншал, үндэһэн наадануудаар ехэтэ һонирхобо. Гэрэлма Жигдылмиева, Буряад ТВ.